fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja. La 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 la. To szkiełko wszystko potrafi, na każde pytanie odpowie. Wystarczy wziąć je do ręki i wszystko będzie różowe. Wystarczy wziąć je do ręki, dosypać ziarnko fantazji i już za chwilę można dolecieć aż do gwiazdy. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. La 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 la. To szkiełko nigdy nie płacze, zawsze jest w dobrym humorze. To szkiełko wszystko rozumie, każdemu chętnie pomoże. Wystarczy wziąć je do ręki, ziarnko fantazji dosypać i już za chwilę